mandia lahar cikon chano nukjaka asuktai buksa lahar buksa mea sa solo BJP ni kotor joining pantawo lahar cikon chano se supungi malia BJP omono ungkana BJP ni kotor joining panda Sotro nukungni 5,000 votar teinai laibuma suyan thangai tango BPNJS Deborma hanai kok samani phiaba panda kesarano nukjaka bororok o pandano yakare thangmani nukjaka chini mangpliwo abo simiya bororno naruna bagai yakbai yagrom lainai BJP ni bororo kasulai tongkha bororno thana ryangai tongkha 2026 28 Desember 28 ta pass khai Mantri Sabha gঠন khala pore chunglo hamnai lahar cikon chano se supungi maya nukjaka asuktai buksa nukjaka pandano yakare bororo thangmani abo boide beskani Adc Electiono 28 ta seat ni 28 ta tubugoi BJP no kuplai ngamui Adc wo BJP hapang khanai Mantri Bikas BJP simise chini di prasarongno muthangai mano tui mano kareni mano besani sakri mano development khai mano BJP hapang kebuino bersano sakri rimano kami wo cungfereng rimano kami tui rimano ke tanggai di prasarong tabung phano kuane tinungi matong hasu khatayo menak nokbai kuplongi matong tamongai tabuk phano hasu khatayo di prasar tongnai roni nok nukunggo cungfereng sogia tui sogia phurukdi lukurongno modaga BJP hapang develop khaika di prasarong bagai